Nimbak nga bigat ay amin kakabsat, iti dayto na santuan nga misa, intay mandanggayan, ti pagyaman. Ni J.O. Ganasias. Misa pagyaman ni Mr. and Mrs. Mario Ramos and family, Rose Ramos, Alcris, and Ruby May Aquino. Asuncion Hortizuela, Mr. and Mrs. Placido Alcacin and family, Benjamin Gieb Jr. and family, Engineer and Mrs. Demetrio V. Baluga and family, Deuwen A. Baluga and Nicole Angela B. Talusig, Henry Haban, Rose Ann Carabacan, Karen Angel Pablan, Macloyd Mendoza, Lex Matthew Bautista, Kira Elise Espanto and family, and special intention for the fast healing and recovery of Joseph Palalay, Pangi Karkararag, in Israel, Kenti Pamilyana, Kenti Pangi Karkararag, Tikararawa, Fatima o Salinas.
sumangot padaya, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat ti Diyos awisen na tayo, iti nasantuan apadaya, iti daytoy nasantuan amisa. Ikawas tayo ti rumbang akawes. Usaran tayo ti rumbang apuso, panunot ken nakem, nga makipagragsak, makipagdaydayaw ken kuana. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti daytoy nasantuan na panagdaydayaw, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo. Ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem konatayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basul ko, basul ko, basul ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kristo mangasika, Kristo mangasika, Kristo mangasika, mangasika. Apo mangasika, Apo mangasika, Apo mangasika, mangasika. When Apo mangasika, Gloria iti Diyos, iti kangatwan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattauan ay imbag ti panag naknakemda, ibunan nagdaka, itanok daka pagrukba banda ka daydaya, wenda ka agyaman kang ken ka gapu iti naindaklan nadayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwan,
nakabalin amin, ket sika pumia, Hesu Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Sika mangika, kadagiti basbasol ti lobo, kasyan na kami. Sika mangika, kadagiti basbasol ti lobo, awatem kadayto arararaw min, sika situtuga, iti makanawam ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Yan tangay siksika, o Apo, Hesu Kristo tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika iti kangatwan, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos. Amen. Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kadi tasaganaen, tarabayan ken kuykuyogan na kamlat tatagrasyam, tapno kan kanayon anapasnek ken narigta kami nga agaramid iti naimbag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Isaias. Dito'y bantay syon, mangisaganan to ti Apo ang manakabalin amin, iti padaya nga agpaay, kadagiti amin a nasyon, dito'y lubong. Agkakaimas to ataraon ken arak ti maidasar. Iti daytoy abantay, ikatenan to ti ulep, ti ladingit nga dati nga twen dagiti amin a nasyon. Ukawen nanton ti batay, iti agnanayon. Hunasen nanto dagiti amin alwa, ket ikaten nanto ti panakaibabainan, at sinagaba dagiti tattao na itintero alubong. Ti Apo a mismo tinagsao, inton mapasamak daytoy, kunanto ti tunggal maysa. Isu ti Diyos tayo, nagtalek tayo kenkwana, ket inispal na tayo. Isu ti Apo, nagtalek tayo kenkwana, ket ita, agsarak tayo, ket napnuan tayo, itirag-o, agsipod ta insalakan na tayo. Salakniban to ti Apo ti bantay syon. Ti sao ti Apo. Agtaengak to nga agnanayon iti balay ti Apo. Ti Apo ti pastor ko, adda aminen a masapul ko.
Itinalang to akaruutan pagin na naennak. Itisibay dagiti natal na nga ubbog iturongnak. Baro apigsa ipaay na kanyak. Iturongnak iti tumutop adalan, gapu itinagan na. Uray pay no aglasatak tingget sipnget a lugar. Jakto agbuteng tadda ka kanyak. Tisarukod ken bastun ko salak ni banak. Mangisagana kad iti padaya nga agpaay kanyak. Iti imatang dagiti kabusor ko linanaam iti ulok. Ket agliplipyas iti tasak. Awan dwa-dwa akumuyog to kanyak iti kinaimbag. Ket ti kinamanagayat mo bayat ti panagbiag ko. Ket agtaengak to nga agnanayon iti balay mo. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Amok tirik na ti makurkurangan. Amok metirik na ti agsubsubraan. Nasursurok da ito ya palimed, tapno iti sadinuman, iti amin na tiyempo, mapneka kon, mabsugak man wenno mabisinak. Aglaplapusanan akman wenno agkurkurangak. Kabaela kasangwen amin na sitwasyon, babayan ti panakabalin nga itad kanyak ni Kristo. Nupay kasta, naimbag kayo unay tinulungan dak kadagiti rigat ko. Kaya't itad to ti Diyos ko, ti amin na masapulyo, babayan tinawadwad a kinabaknang na, ken Kristo Jesus. Maraydayaw kumay ti agnanayon ti Diyos, ken amatayo. Amen. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dayawen tay ti Apo, dinadyusan nga ayat na, idetay ken kuana, di dayaw nga awan patinggana. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Di Apo at ako mga kada kayo. Asa kumamet kan ka? Iban na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may paay ken ka o Apo. Nagsao ni Jesus kadagiti pangulwen a papadi ken dagiti panglakayen a Hudyo babaan ti pangarig. Kinunana, mayarig ti pagarian ti langit iti maysa nga ari a nagpadaya gapo ti panagkasar ti anak na a lalaki. Imbaon na dagiti adipen na a mga yab kadagiti na imbitaran ngem dida kayat ti umay. Isut gapo na anang ibaon kadagiti sabali nga adipen ket kinunana. Ibagayo kadagiti na imbitaran ana isaganan ti padayak. Napartin dagiti kalakyan abaka ken dagiti napalokneng nga urbon abaka ket na isagana aminen a masapol. Ibagayo nga umaydan.
Ngem saan anang ikaskaso dagiti na imbitaran, napantimay sa ititalon na, ti sabali iti negosyo na, dagiti dadduma tiniliwda dagiti adipen, sada pinarparigat ken pinatay ida. Gapo tinapalalo apong ti ari imbaon na dagiti soldado na, ket pinatay da dagiti nang papatay kadagiti adipen, sada pinuuran ti syudad da. Kalpasan na inayaban ti ari dagiti adipen na ket kinunana, na isaganan ti padaya. Ngem saan ama ikari dagiti inimbitarak, in kayo nga rod kadagiti kalsada, ket awisen nyo nga umay makidaya, dagiti amin a makitayo. Napan nga rod dagiti adipen kadagiti kalkalsada, inawis da amin at tao anasarakan da, na imbagman wenno dakes, ket napno ti pagbudaan kadagiti makidaya. Idi sumrek ti ari amang kita kadagiti sangaili, nakita na ti maysa a tao asaan a nagkawes iti pakidaya. Sinaludsod ti ari, gayem apay nga imay kaditoy adi nagkawes iti pakidaya. Ngem nagulimek ti lalaki. Kinuna nga rod ti ari kadagiti agserserbi, rimpungen nyo daytoy a tao, ket ipurwak yo iti kasipngetan, sadyay agsangit ken agngaretnget to. Kamaudyanan na kinuna ni Jesus, taado ti maayaban, ngem basit ti mapili. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Inya ti nakalalagip, most memorable event, kakada kayo iti kasar. Tata kasar, ito'y ita interior, di ayan, minutad duma, mapagdiferensya dati kasar ken Buddha nya. No kasar ko nadala ang diyan ay no kasar no kunada apan agkasar kini apopati, mapan kini pastor, mapan kini mayor wenno ni abogado ni husgado kasar. Ngem no budaen tayo kunana kaya nga saon adda celebration nya. Adda salsala, adda tuktukar, adda kwakas jati iso ano kunada adda Buddha na kunada. Adda Buddha na kunana dayay. Tano kasarla ang dijela ang rito. Tila ang ayaban na dagitay kukumari apan dalamangan ijay kayat na kasjela ang ti kasar. Ngem no Buddha kunana dayay adda selebrasyon na nya tapno agkakaawatan tayo. Kakada kayo anya tinakalalagip iti Buddha wenno kasar. Adda may sa akin nasar ko agmarmarcha di umay agkonpesar di jay nobya agsangsangit agmarmarcha agsangsangit apaya ngagsangsangit ka apo nagngina binayadan medyo organizer kita jibado nagkakaslawagwag mga kaslaman nagmagngina kano binayadan da organizer kaslaman handa mapnek ijay pan nakaurnos asjay isuti ko memorable dati nga kasar agsangsangit dati agsangsangit dati nobya anya mo tinakalalagip kada kayo siyempre kada kayo nga nagkasar siyempre nakalalagip data nga kasarhan siyempre da kayo maidi apo nagsiksika mo tiniram mo dati sprenet nga talo so anya na talo galon nga intira dati sprenet ta ulom kurimatmat nga taludangan ang laman tawong ko na itanen laman siyempre nakalalagip akan niya yu dayjay. Jak pa magamin na padasan tinagkasar. Dati kumamot sumanggulak kumamot ko. Pasango kumamot daytay talaga nga taraan na magimas ka. Nga amoy tinakalalagip kanyak ti kasar adda revelation ko kada kayo. For 48 years old akon. Jak pa'y napadasan tinaawis nga nagabay. Pulos. Amman, jak pa'y napadasan niti kumamo. Siyempre nagabay ka kung ti kunana ko kandel, kunana sponsor, kunana ko mamo niya. Rufo Abaya, nagmayat ko mama. Di imbitasyon, di mat? Picturek mo, ang ipos na adda ko ma.
Wano sa unveil. Uy, naganat ka mo tayo. Kasi ada ko mo tayo naka-sleeveless mga abay ko nga kasar nga nagjibado na ka kung kunanan to. Tanay. Awamot. So nga, awana, ag senior citizen na tanjak pinapadasan, tinagabay. Ti pampanunutag, idi barito ako, idi baro akadakwa, jak pinapadasan tinagabay. Kanayon nga ni ading ko alalaen da. Mapaya nga ta. According to face value, magamin di pa nagawi siyaw. Gani ading ko kanayon nga agabay ta napudpuda, nagopgwapo, siya mo ngamin, sulagat ngamin kotong nga, kasla maritang-tang ti barbas na, sinungor, siguro no uso ti selfie iding ko kwa, nagpicture siguro ti abay ti inaladak, siyak ti para picture, sigurado nga handak nga iraman nga tano, siguro nga sikat ag picture ko nada siguro. Haan talaga diyak napadasan, pulos. Iso nga no kasar no buda ko nada di ayan men, ti umo na nga panunot ko. Ay ti umo na nga panunot ko no detay, adag buda no kunada piman, dakam ti para awit ti dulang, tagaang, para tiliw di baboy ti alas 11 ti rabi, ngurunguron tayo, tengtenglem ta baboy nga kastane, agusog kami ta, aga baboy nga rod. Iso nga dagi sidsidayo linget mi dagi ta kung gunayo nakabalis akon. Kasi iso nga nadagkasar ko na ala dakam to ti para sa pispisi ti pagsungrod para puyot ti kung kunamin to diya nga mamasged. Iso nga no, kasarno ko nada diya may ti umo na nga panunot ko, tagaang, pagsungrod, ingkam mga yod di bantay, ni ading kunto ko, nagwapo nga, mapanda di simbaan ko, lumabas da. Ada kam tumo ijay nga agkamkamata ti kapupuyat kada ka susungrod ijayon iso nga jak laki na padasan mo daytay naggel ko nga mapanji simbaan nga daytay agpicyo-picyo ore nga agbirok di balay awan ti picture ko nga nagabay pulos. Nga ko nakahaw I wish ko mama nga nagabay so nga no kasarno ko nada ay apo ammumon. Nangruna di pagpartyan ka pitak-pitak di mat. Nakabutas ka ijay no awan ikkan mititaep kada kwa jay awan warsi-warsi. Iso nga no budbuda kas kasar. Kas lajak amo no nya di panunutak. Iso nga diyan naruwam nga mapan maki dagiti ko mano agawis kayo tadag kasar. Haan nga di jaga puta jak kayat ta nagpudot mo jitol dayo no daduma di ka mo makapanganti ka magawgaw at mo jitol da inga nga toyo ang amin. Sa jak pay kayat jak maiturod ti mapan makipangan di ayan ti presidential table kanaw. At di dagitay ninong nga sanggunyan, di damo nagparwad, dagitay taga munisipyo, taga mimestra, amo. Ijay dagat ayan ti abay ti ninong. No siyak mat aket ikastak mo no kasjayan aga amuyo ti kamayatan uray pa di akon ti papanam ingkad ya ayan ti aglutluto apaya di dagiti tinimplada nga daldalom nga iduldulin da dahil para luto ay nagimas dagiti imparsik nga bagbagis kada ko samo isaw-saw ti dara apaw handa nga iserve di ayan ti table dagita naka tissue di awan iso nga kasya iso no kaskasar ko namon ti panunot ko ingkad di kusina na imimas ti pulutan iya kaskasar ada pa jay amuyo jay ayan mi ano na laing dagi jay mangi manihar ti pakan ko na tayo kunada haan kayo pa nga agpakan no hanga simmang pet genobio ken nobia kunada masapol nga tikas di ko maka sumala ti banda na amyanan mapanda nya dong dong wen kanto apa mo maipasapit mo iyar arikap mo tumatay ba intim nga impaspasop limot ijay sa kamapanmangan. Kano daddo mga min, no nagpakandan nga awampay laeng ginobyo ken nobya, nangandan, was. Di da pa'y nagparwad logi, yung nagpakasar. So ano daddo mga kunada, sumala, mapan mga agparwad sa mapan, mangan, dakam mga taga-ubbog. Siglat na dyan may. Sumala ti taga-ubbog. Awan nagkutkutay, duduwag. Mangan ti taga-ubog, inwalin dan taalad. Nadarub. Nabaliktad taaladan. Katakatawa kayo, or kada kayo mat. Dito ibanghelyo tayo, kunana. Anya min ti sitwasyon na ti ibanghelyo. Ari, nagkasar di anak na lalaki. Nagawis ti bisita na nga mangan. Awan tinapan.
Imagine, nagawis ti bisita na awan tinapan. Idto'y la parokya dato'y ahaw. Awan sa nga pamilyaan at amapan, awan mabatay. Adapay pangrabiidan. Nagawis, awan napan. Kaya imagine ta nagawis ka awan tinapan. Ano ko na nagbisi da, napanda di talon da, napanda di business da, na ado ti pagkakumikuman da. Apan na pinatunton, ibagayo nga nakasaganan, na parte aminan. Awan lata tinapan, pinatay da garod da gadya nagawis. Nya naganan, tingkas ta na pinatay na dagiti ng patay, ingkay agawis ka dagiti kalkalsada, napanda nagawis. Dagitay sinno tinasarakan dan, inayabandan. Idikuan adda, napan nakibuda nga hanga nakabado, pinaripet na kagarod nga rinimpong nga inbalang iya kasipngatan. Anya ti ibagbaga na ditoy. Ti umuna, nagsaumanan ni Apo Jesus, iti pangarig, ngam anya ti pangarig, sino ti audience na, kanayon na nga banbanatan dagitoy. Panglakayon a Hudyo, ken, pangulwan ti papadi. Kanayon na nga banbansagan dagitoy ti sao. Apay manan nga dagitoy ti audience na. Anya ti sitwasyon na apay nga isuda ti tartarjetan ni Apo Jesus. Pangarig, pakan, awan tinapan. Ibagbaga na ditoy, kakabsat. Ura di umuna maibasa, pakan. Nya? Ti taptapikan da, padaya, Buda. Katata, apay nga inawis na kaawan, no kitkitaan tayo, ti tarjet ni Apo Jesus. Idi panawon na, iawawisan na ida, nga umay kayo makilanglang, iti may sa alamisaan, anya di iti ibagbaga na, tinailangitanen agbalbaliw di puso dan, ta sumurot da kengkuana, iti nailangitan nga pagarian. Ngam, dagito'y Pangulo na papadi natangken di ulo da, dagito'y Panguluan ti Hudyo, natangken di ulo da, ngamin adda bukod da prinsipyo, ibagada nakaadal dan nalaing dan, ibagada nga adda ammudan. Kano ay baga tayo maiti sitwasyon tayo tatta, awisan na tayo maamin ni Apo Jesus, nga umay makipangan. Anya ti aramidan ti Buda, di mairagragsak no Buda niya. Ay nakibudbuda kayon? Ang kay nga agulbot naman nakibuda kay amin. No Buda ragragsak, danggayam jagpasken, mga nudaduma ka, oray kunada mo tan, oray your mere presence is enough, kunada day jayan. Tanda jay kasla ko mapatag, jay gayam nga nagawis, no mapangkan, jay kaadam ijayan, umanayan. Nudaduma hantay masango, itid muntula da ito'y paruwad kon, makatulong mat, ngam jay mere presence kasla napatpatag. Kakalakas di ko matibagbaga na, datayo mat, awisan na tayo ni Apo Jesus, makibuda, makipagragsak, makilangan, makipangan. Haan aya, tinasanton amisa, isu ti Eucharistic meal, haan? Panangan datoy, kaslabuda, awisan na ka. Nga umay makibuda iti daytoy. Umay makipagragsak, makikaysa keng kuana, itinasantuan apadaya, isugarod nga dayay, kanta tayo tinasantuan ako munyon ka, padaya, padaya, palao da bagatan ken amyanan. Padaya kunana, nasantuan isugar nasantuan apan nangan daytoy. Kaawisan na ka, ayaban na ka. Kada kayo, no, adda daytoy padaya, di mat nagragsak tayo, di mat agsasala, agdadanggay. Abalayan, isala na mo dagitay babakit ijayan, piman jela ka ito mga sumalan, may tagtaklab to, ti bartag na jayan, napukaw nan to pa di kalugong kinsinilas nan, gaputi ragsak nan, padaya, kanupakan, sika nga agpadaya, itad mo daytay the best nga makan, daytay mapnag ti bisita, tapno, haan nga agsak sa kuntip nga agawid, di mat? Iso nga namapang kayo, apo da mo dagiti daduma, pumilpila da pay latimakan, nakita na tamurkon, isuputan naktua. Kung na, di pala nang rugrug iti pakan ka, ikalkalbit na, namayat sa tamurkon. Nagawid kayo, nagoyaw kayo pay,
nakusiljiin na po'y. Usually mo gamin no kaskasar, nakusiljiting nga jisilyan. Kakaasin to di jay ko nga para uno saan agi kam kamakam tinapinpintas alutaw. Kuno agpakan ka, ited mo di the best food, di mat? Ay, handak sa umang mga si kangarot agpasken. Kuno kitaan tayo tina espirituan apadaya ni Apo Isus dadtoy. Isuna ti the best food. Taraon ti kararwa, taraon ti bagi, kang runaan amakan. Iti nasanton a misa, awisen na ka. Inawis na ka. Dahil iti nasanton isugurod nga, siraragsak, ang makidanggay. At da ka diragsak mo nga makidanggay. No, agkanta tayo, Hosana, Hosana. Kasla ka mula na pan nakidaya nga awan bibibiyang mo. No panangan adda ka, idi pa nagsasala, di ka magkayat ti agparwad. Diya ka mo no ti parwad yo ka, di mo ti parwad yo, idi ka binting, apan yo ipakagat. Sumulang no agdaton kayo, binting samad. Panyo pakagat kini Apo Jesus. Padaya. The best food ni Apo Jesus, dadtoy. Dadtoy, isungarod daytoy, daytoy ramrambakan tayo, may sa adakkel apadaya. Kitaan nyo at intero nga lubong agpadpadaya tatta, na duma-duma nga oras laeng. Sa nga lubungan apadaya, amin nga dapadi na, amin nga da Kristiyano na, agmisa da agpadaya, ni Apo Isus tatta Domingo. Intero asa nga lubungan. Awaten tayo tinasantuan at araon. Ti saludsod, no daduma, di kawas. Kasla da ito nini, kunana, adda napan, nga saan nga nakakawas ti pakidaya. Anya ti gayam apay nga imay ka ditoy, nga dinagkawas ti pakidaya. Anya ti ibagbaga ni Apo Jesus ditoy. Daya kadibado tayo. Nagpintas mo't ano daduma ata, your best dress should be on Sunday. Di mat? Itiran di kalkalaingan na. Diyan mo, best dress mo no daduma, ay Apo daytay mo awan bukot na. Anya ka data kami nga bado yung awan mo bukot na. Sakan to malamin ta aircon, kung kunam to laang gunggunam. Dapay daytay may nakimisa nga, nya pangawag yun daytay pantalon nga nalawa nga babae. Nga nagayad. Nakapantalon mga agpaiso nga mriyang manipod sikat aging gadjay. Kasano nga umay ka makidaya nga kasjay. Ala day jay external labado day jay niya. Ngem ti kawas nga ibagbaga na no tatta ko mati sitwasyon tayo di jay pusom, jinakem mo, jay panunot mo nga imay. Nakakawus ka kadi nga umay itinasantuan apadaya. With all your mind, your heart, and with all your will, sisasagana ka kadi nga imay. Wano na pilpilit ka lang gapota. Indraybam lang ni baka mo nga papilit nga umay makimisa, mapangkamutan, ang kunamon nga dipusom nagaddayo. Kala ko mga dagita mo, dagita na kayo na pormit ta sango. Panak di simbahan, panak makimisa. Buo ka di pusom, 100% ka di nga makidaya ka nga siraragsak. 100% ka di nga itid mo di bagim iti selebrasyon. Uno gapot agkolekta ka laeng, napanak nagkolekta, nakimisa ka. Nagkolekta ka laeng, haan nga usto nga kawus dayay. Imayak ngamin, schedule ko tagibasa. Nagibasa ka, nakimisa ka 100%, nagibasa aklaeng apaya, tawid all the pagurgur kada dagitay danag nga agibasan, nahanan na rin na jimisa. Nagpakomunyon ka. 100% ka di conviction mo nga makidaydaya ka tinasanton apadaya ket buo nga pusom inted mo para iti daytoy nga padaya. Wenno gapulaeng ta nagpakomunyon ka. Karigatan nga ibaga no ni Apo Padi haan nga 100% di puso na nga ng misa, right? Naglaladutan na, diya ka mo ano, anyadtan. Di hapot ako makadakayaw. Ang tadar kayo umata! Di conviction na ka medyo kurang. Siyempre maapektaran, haan?
Mari na ano haan nga buo di puso na mga mangidadaulo kumano daduma haan mga makipadpadaya obligasyon ko lang amin tag ay sus daytan pakawanam Diyos ko ikararagan dak. Kasi malaan kadatay amin inawis na tayo nga umay makidaya buo ka di dayay pusom. Si tatarigay gay ka di pusom nga umay. Kada kayo nga da kayo nga narwam no adda di na unag nga relasyon kini Apo Jesus di mo no Domingo ka alos si isen ka nga umay makimisan di mo hintayon kani Domingo darsin yung kagladaw-ladaw sa bagay maladaw mo ilan ni Apo Padi haan ay di iyawag yon to kanya kon ka Pader Ladaw an nga mangmisa nga maladaw kasi di imay kakadi nga buo di pusom nga inted mo para kini Apo Jesus. Nga mo pampanunutan ati madamdam mga darsam Apo ganing kampay makitsinda. Darsam Apo kag bilaga kag kaisuna nga namayat ti init. Conviction mo ka di dayjay. Di pusom nga imay makipagragragsak. Siyempre padaya Buda na naragsak buo di pusom adda amin nga pamati 100%. Isungard nga no kanta ka kanta. Di jati ibagbaga na di tinasanton apadaya, tinagrigat gamino daduma, agkam kamali tayo. Anya ti kamalino daduma, sabali akawus. Anya ti kawus may nakipadaya, nakipangan, nakimisa. Umayak Apo, ta idaw-dawatag di anak ko, ta agboard ngamin, agabrod ngamin, dayala ang ti purpose mo. Ngam di pan nakikaisakin ni Apo Jesus, kurang. Umayak Apo, apaya, agsaksakit ngamin ni tatang ko, agsakit ngamin ni inang ko, adda gamin sakit ko, umayak dumawat ken ni Apo Dios, idinasalon at ka, buo di conviction mo nga umay makikaisakin ni Apo Jesus. Baka sabali di kawus na. Kunutiin kawus mo ka di ang dawat gaputa adda ka sa pulam ngam di buo nga pusom agkurang sabali akawus dayjay. Dapay ko madijay, gitarigagay yo, ala da kay ko mga adda ditoy niya, di ko matarigagay tayo nga imay, buo dijay puso, apanak makisinarak kini Apo Jesus, awatag tinasantuan, kapapatgan amakan. The spiritual food na santuan ako munyon, agawid ka adda ginawa, agawid ka nawaya-wayaan ka, agawid ka narinam ti panakikaysam kini Apo Jesus. Addaman ka sa pulam, dayta intensyon mo, nayon na daytan. Tapanagyaman mo, nayon na daytan. Ngam adda di relasyon mo kini Apo Jesus nga umay makipagrambak tata Domingo. Kunana pay dito ni ti maudi nga paset dayto ebanghelyo, anya ti kunana. Ado ti naayaban ngam basiti napili ta inayaban na dagitoy nga ti sitwasyon na daytoy inayaban na dagiti makidaya adda pay lahang nga nakakawus imparimpong na kadaytoy kaaduyo nga makimisa tatta nagpili tayo tihan nga makimismisa apay adda pay lang nga tamet adda pay la kada kayo dayjay dadtoy kan nga mangnananam ka di pusom ka sa bali pay la di kawus na awang kuman At datay ko madtuyan amin ang napnap no ti puso, panangited 100%, no panagkanta, agkanta, siraragsak. Santos, lauray sintonadon, itiram latan, basta naragsak ka. Nga malwadang time, di mariribok ta kaabay mo. At least, kita, ti kung kunana dito, di 100% ka di nga, adda pay lang nga mapili, da kayo nga adda dito, adda pay lang ka di mapili ti puso na nga sa bali, di pampanunutin na nga kawus na. Awang kuman Datay kumaamin dito yun, aga-convince tayon, umayak makisinarak kini Apo Isos, makidaya, makipagragsak, awatik tinasanton ataraon, no anyaman dagiti pakarikotak intensyones ko, dagiti kayat ko nga dawaten, amok nga ipaay na, gapot makikaysa aking kuana, agyaman ka dagiti parabon na, nagmayatan ko mga padayan niya. No nakakawis ka tipudpud no nga panakidaya, ay makaginawa ka. No nakakawis ka tipudpud no nga kawis, iti panakidaya, mawaya-wayaan ka. No nakakawis ka tipudpud no nga panakidaya kini Apo Isos, abay mabindisyonan ka.
Nagmayat ko maangari naon no datay aming ka 100% entered mo kin ni Apo Isus itinasantuan a misa. Ure siya ko mga padimot adimat 99.9 Father, percent. Apay nga dapat lagamin 0.9 na, pwede ka pala 100. 99.9 nga saan? Dayay. Ikawustay na po Isos, nanaman tayo tinasantuan apadayana. Makikaysa tayo asiraragsak, ti amin puso nakam ken panunot tayo. Diwaya-waya, jigin awa, iyawid tayo. Imay tayo nga ron nakipadaya. Kaya ti kapintasan nga iyawid, nga imay da kayo magamin no iyawid ko nayo kada tayo masyaron ko neta ti pampanunutan niya baloten mo ako ti kapintasan nga iyawid mo nga imay nakidaya ni Apo Jesus ataraon ti paduyak-yak tayo ti pamati mamati ak iti maymay sa Dios ama aman nakabalin amin ana marswa iti langit ken daga ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Jesucristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapo ken kuana naaramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina, iti tiyan ni Birhen Maria. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilansa iti krus, gapo kada tayo. Iti pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat imulis sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama umay tumanen asidadayag tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay ket ti pagarian na dinto agpatingga mamati akmet ti Espiritu Santo nga apo ken mangmangted iti biag iso agtaw diti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propetas mamati akmet ti iglesia may maysa, santa, katolika, kinapostolika, ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Kakabsat mayarig ti misteryo ti pagarian ti Dios ti maysa padaya, nga awan ti maipangpangruna, gapo iti naindaklan nga ayat ti Diyos kada tayo at tao na, dahito iti gapuna nga addakired, ken namnama tayo ako mamang, ken agdawat iti kaasina, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo, tulungan na kami asumrek iti pagariyam. Ikararagan tayo dagiti amin na pangulo ti simbaan, takanayon nga ikan ti Diyos ida, ti kired ken anus, iti panangiturong da kadagiti tattaw iti pagarian. Kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo met dagiti opisyal ti gobyerno tayo, nangruna dito nga ili. Tati Espiritu Santo ti mangsilaw, kin mangiturong ti panunot, kin aramid da, tapno ipangrunad da nga igakat ti pagimbagan ti kaadwan, kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo dagiti mang taripato kadagiti masakit, tati Diyos sa manangaasi tagbalin na katulungan da, iti daytoy napuan ayat a panagserbi, ngidaydayaw ti Ebanghelyo, kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo dagiti mangalap, mannalon kin amin na trabahador, tapno patibkeren dati pamati da iti Diyos, ket si bubuslon a maapit da ti bunga dagiti pagbanuganda. Kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo met dagiti amin nga adda, kenawan dito'y agimong, tapno masursuro tayo nga adalen, ken ibiyag dagiti galad,
Kas iti kinamanga asi, kinamanga kinamanagtulong, kinamanagpakumbaba, tapno mairanod tayo pada-pada iti pagarian sa dilangit. Kumararag tayo iti Apo. Apo, tulungan na kami sa murat ti pagarian. Ikararagan tayo met, dagiti minatay tayo, nang runad dagiti awanin na makalagip kadakwada, taalayan idan ti Diyos iti sidong na, kumararag tayo iti Apo. Apo, tulungan na kami sa murat ti pagarian. Agulimek tayo, intay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan, dagiti kakabsat tayo, adi mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Apo, dagito iti araraw, dagiti anak mo, dawaten mi tapat gamida. Ket iturong na kami ang mga ramid, kadagiti amin nga ammumi, ang makalukat ti ruangan ti pagariyam. Dawaten mi daytoy, itinagan ni Kristo nga anak mo, ken apo mi. Amen. Di Diyos Apo may To'y datong bikit awatem ida, sapay kumatamay kari. Amay daton tirabaw ti altar na, daytoy at inapay nga isagot migen ka, awan ti dayaw na, awan ti limdos na, di amay kariya may daton ti padaya, apag daydayaw miken ka. Di Diyos Apo may To'y daton miket awatem ida, sapay kumatamay kari. Amay daton tirabaw ti altar na, daytoy nga raket agbalin adarana, amang ti kapya bang aken liwliwa, di kamto mawaw ken mabisin dito'y daga, no agkalek kamto ken ka. Di Diyos Apo may To'y daton miket awatem ida, sapay kumatamay kari. Amay daton tirabaw ti altar na, daytoy at tinapay nga isagot miken ka,
pagdaydayaw miken ka. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Tiya po awaten ako maragiti daton kadagita imam. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kadapo dagiti karkararagmi ket nangruna unay iti daytoy daton mi. Tapno daytoy Santa Misa arambakan mi asipapasnek. Ipan na kami iti gloria ti langit gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Asa ko mami. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adada na si tatag-ay tiya. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kari kay trombeng. Pudno unay amay ikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan babaen ti panagungar na ket inlokat na dagiti ruangan ti langit idi immuli ken ka nga amana anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin a parswa, ti langit ken dagat apnoda, iti pagdaydayawan. Hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, Hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo, habiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kati paay mo ida, kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kenin ka panagunga inakaminsan salakan man
manuboti sa ngalubungan. Inakaminsalakang manubuti sa ngalubungan. Itingarod pa ng ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken kay tirupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikari kam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, amangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Kada kami dinakame baybayan nga manduguti suli suketi salakan
iti dakes. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin a pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi. Ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, iti agnanayon naging tuak sarday. O Apo may Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak, taitad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamit Iti siraragsak, napnon ayat apuso, ipaaytay nga rod ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya, kapya. Cordero di Dios amang punas basbasul ti lubong. Apo mga asika, Cordero di Dios amang punas basbasul ti lubong. Apo mga asika, Cordero di Dios amang punas basbasul ti lubong. Item kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Esos, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak, ngam ti may sala nga sa oma paimbagton to'y karabo. Bagikendara di Kristo asalakan, ingkam awaten, asang kagimungan, sapay tayo di daytoy panangan, ingkam magunon, kapyat sang alubungan.
Bagikendara ni Kristo asalakan ingamawatin asang kagimungan sa paikuma taiti daytoy panangan ingamagunod kapiat sang lubungan nadaig asaklang mo ingkam umasideng naitep asilaw di biyag ingkam isengget tuy si bubukil labiyag ken kaitalen rigat ken lulwa ingkam paep-ep bagikendara ni Kristo asalakan ingkamawatin asang kagimungan sa paikuma taiti daytoy panangan ingkam magunod kapiat sang lubungan Kumararag tayo. Apo, tartaraunan na kami itinasantuan abagikan dara ti anak mo. Ipaay mo ka di ti eranod na kami itinadyosan abiyag na. Gapoken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso makipagbiag ken makipagarikan ka ititimpuyog ti Espiritu Santo. Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kalpasan tinasantuan ami sa Apo, mabalin tayon ti agvenerate, dahito ladawan ni Apo Santa Maria de Guadalupe, dahito naggapo di Mexico, na ideket, na idennes, ije original nga tilma ni San Juan Diego Apo, kaaglinya tayo, hantay nga darupen, alwadan tayo ta sarming dahito frame na, baka mabuong no matinag, dawaten tayo ti panangibabaet na kadagiti intensyones tayo, kadagiti dawdawat tayo, tanapigsa ti panalaknib, ti panangibabaet ni Apo Santa Maria Apo. Ti Apo adda kumakada kayo, Kasa kamamet. agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti man nakabalin a Diyos ipaay na kuma asi-aasi kada kayo ti pamindisyon na ken ti sirib apaka isalakanan nyo. Adalan na kay kumaadagresat kadagiti pannursuro ti pammati ket pagtalin na eden na kayo iti panagarami diyo iti naimbag. Amen. Iturong na kay kumaamapan ken kuana metlaeng ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati kumangagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo.
Amen. Nalpasin ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. O inami ama ng aasi, sipot ka nga dati nami, denggem dagito'y kararagmi, ibabaet na kamkadi. O inami nga instrumento, o inati manupot nga apo, awatem dagito'y asagot, simbaan mi anano mo. Sabsabong nga nagbay dumaabanglo, babaen ti grasyam, nagrusing nagtubo. Rosas a sinyal di ayat mo, isot binitbit ni Juan Diego. Ladawa man ay malitidilma, o naindaklan nga ina, sikat iladawan di parokya, agyaman kami ken ka. Ladawa man ay malitidilma, o naindaklan nga ina, sikat iladawan ti parokya, agyaman kami